Hnub no peb tuaj de zaub no tab sis peb tuaj pom tus hluas nkauj no tej zaum tawm pem cov paj iab pem los los kuj tsis paub thiab na. Peb tuaj tuaj ces cia li veej no ces cia li tshwm ib tug hluas nkauj dawb paug no lawm. Ntshe yog ntxawm qaum ntuj. Ab yog, tus no lawv tus ntxawm qaum ntuj lo quav nyuj, tus no yog ntxawm qaum ntuj de zaub na, tus no yog ntxawm de zaub na. Haib tiag tiag. Mus teb los hnav zam zoo zoo. Mus lawv tias kom hnav xis teb xis chaw no ces tus no mus teb ces hnav no yog ntxawm qaum ntuj na. Tsob ntawm koj, tus hluas nkauj no de zaub. Tuaj tuaj na has cia li tuaj ntsib ob tug hluas nkauj no thiab pom cov paj iab nra puag tim no kho siab tshaj plaws li. Niaj xyoo ces tsam no peb twb npaj npaj peb caug noj, ntshe xyoo no peb tsis muaj peb caug noj lawm. Ob, cov no yog qos mab xyoo uas puas ntug ne. Ib ntsis kom ntxawm qaum ntuj los khawb seb puas ntug. Koj pom ib qho dab tsi na? Ub, kuv siab tawm lam tag, tsis qab tso ntxawm qaum ntuj pawv yaj pob. Tig kiag los saib puas zoo nkauj, puas yog ntxawm qaum ntuj. Ntxawm ntiaj teb, ntxawm qab teb no na. Ntxawm qab ntuj tsis yog ntxawm qab teb. Mus saib ntxawm lawv thaj teb zaub no na. Yog tus tswv zov teb zaub. Cov zaub no ntxawm qaum ntuj lawv ua kua roj ces hau kiag xwb no, tsis tas txhem li na. Cia li hau kiag xwb na. Li ntawd xwb os. Yog kawg tsis tau muaj tswv. Ntxawm qaum ntuj muaj nraug nas tab sis tus no tsis muaj na. Tus no tsis tau muaj nraug nas, tej zaum yuav tau cuam laij xwb. Koj lub npe hu li cas hais saib? Koj lub npe hu cas? Tig pem lub koob pem hais zoo. Nyob zoo os na mas. Kuv lub npe hu ua, hu li cas? Tso saib pem lub koob pem. Kuv lub npe hais mas. Xeem dab tsi os? Xeem Hawj no na, nkauj Maiv Lis xeem Hawj no. Tus no yog Maiv Lis xeem Hawj tuaj mus de zaub lawm. Muab cov zaub rau koj ev sob. Maiv Lis xeem Hawj no na, zoo nkauj tiag tiag. Tig kiag rau pem sob no. Tig kiag lub kawm zaub thiab no, zoo nkauj tiag tiag. Haib tiag tiag yom. Nyob zoo os, nej tuaj dab tsi os? Nej tuaj de zaub los? Nej de zaub mus ua dab tsi os? Ev pais noj los? Puas yog nej tuaj nkaum corona na? Tsis yog los? Tsis yog nej tuaj nkaum corona los? Tig los pem no seb hluas nkauj Hmoob Hawj. Lub npe hu ua Maiv Lis xeem Hawj no, lub no na. Twb tau ib kawm zaub lawm, tus no yog ntxawm qab ntuj los yog niam nkauj kub kaws? Koj yog nkauj kub kaws nkauj Suav Paj los? Ub, yog nkauj Yuav Paj xwb na. Ces yog li peb muab neem no tsis muaj nkauj kub kaws na. Yog tib co nkauj Suav Paj xwb no na. Hlub tiag tiag li na.